presentá. E bapor informativo. Oh, bunita staf, ey. Nechi, nechi. San Nicolas a haña un staf chikitu muchanan, mira, mira, ku rekuerdo riba Americo. Ho! Esaki si ta bunita. Ai, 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 muchanan. Ah, muchanan di Kòrsou, mayornan, tur e meneer di skol, jefrou di skol, lidernan di nos muchanan. Awe, San Nicolas keda papia ku boso pa yama danki pasobra ta falta un dia, eh, pa yama danki. Na promé lugá tambe ku nos por a hospedá aki na Landhuis Vredenberg, sí, muchanan, pasobra awe nochi ta e anochi di paketenan. San Nicolas ta kontentu ku bosan tur a kooperá, jefrou di skolnan, eh. Bos no a traha asina dushi i duru ku e muchanan, meneer di skolnan. Esun ei, San Nicolas ta hopi kontentu ku bosonan tambe. Eh, si, anto, manera San Nicolas ker a bisa bosonan, San Nicolas ta kontentu ku boso a hasi e kosnan manera Piet Payó a indiká bosonan, Piet Shakshi i tambe Piet Springtje. San Nicolas ta hopi kontentu tambe pa nos mayornan ku a yuda asina grandi den e proyekto aki ku e no mester a bira un problema nashonal. San Nicolas kier a pidi tambe tur e lidernan di e gruponan sosial, manera e gruponan di skoutismo aki na Kòrsou. Awor aki nos ta pais. Nos ta un pais, Kòrsou, grandi, bunita. E promé aña ku San Nicolas ta den un pais, Kòrsou, eh, e kos aki ta algu bunita. San Nicolas kontentu di mira tur desaroyonan nobo i tambe e kosnan ku ta bai desaroyando asina bunita pa bosonan muchanan, pero tambe pa bosonan tambe mayornan. San Nicolas kier a pidi bosonan kada unu, kada unu di bosonan, pa bosonan kòrda hopi bon di sigui hasi boso bèst. Pasobra ta awor ta e promé stapnan. Bosonan ku ta chikitu den e pais Kòrsou aki, bosnan ta bai bira e grandinan mañan den e dushi pais nobo nobo aki. E no ta nobo? Sigur e ta nobo! Boso a haña e bandera di Kòrsou asina bunita i insá. Eh, muchanan, bosnan a gradisí asina tantu, eh, ku bosnan awor ta pará riba pia pa bosnan bai dilanti. Mayornan, kòrda sigui wak tur e muchanan. No bai bringa ku otro, eh, kòrda komportashon na promé lugá. I tambe hopi bia nos no lubidá ku tur lokual ku nos papia ku otro, orea di chikitu ta tende. Pa nos maestro i maestranan, pa e bon trabou ku boso ta hasi, un aplauso di San Nicolas pa bosnan kada un. Kada fin di aña atrobe boso ta haña un estímulo nèt meimei pa bosan sigui ku e di dos parti di e aña eskolar. Hopi bunita trabou e aña aki atrobe i San Nicolas ta kontentu. Skolbestuurnan lo ta felis i kontentu di mira e produkto final otro aña ku Dios ke na final di e aña. Bon muchanan, San Nicolas ta bai awor. San Nicolas ta bai pa e ultimo trabou grandi ku ta reparti tur e regalonan pa bosonan kada un. Ta p'esei San Nicolas ke hala un tiki dilanti asina. Anto manera e minister presidentenan ta bati na Martin bisa e aña aki e job ta well done.